Čau. Ano, než už spát, se jaká teda dolem s takaši mnou je rekordce s vlogy. Ten ám jen tež ho tam s hokne se jaká rumi show prov. Rumi show on dolem s kolma pával nüüd, nii et me peame selleks ette valmistama. Ton ulviku rumi showt olen ma hokne se jaká teinud umbes aasta aega tagasi, aga seekord oli pikem show uuendatud koreograafiatega. Kogu show pikkus on umbes 45 minutit ja meie oleme seal 4 looga laval. Laval on meil kasutamiseks ka trumm, mida kasutame mitme loo ajal. Ühe loo ajal mängime terve aeg trumme, mõne loo ajal käime lihtsalt vahepeal trumme lisaks mängimas. Ja nagu näha, we are having the time of our lives. Käisin enne ka oma viimastel kostüümidel järgi, mis pakki automaati jõudsid. Ja ma ei tea, kuidagi väga raske on ennast motiveerida praegu, et sõita bussiga, kui mul on alati nii 100 miljon asja. Ja ma ei tea. Täna tulin jälle Bolt Drive'iga, nii et detsembrikuus ma olen üks suur Bolti püsiklient. Good for them. Lisaks on mul täna Girly Groupi trenn ja Heels Groupi trenn, kus ma alustan uue koreaga. Nüüdseks on Dance Acti Heelsi trenn mul läbi. Kuidagi väga, ma ei tea, praegu on kõik haiged. Mul on nimekirjas üle 30 inimese ja ainult 10 inimest oli kohal koos minuga. Ja nii naljakas on olla niimoodi, et nagu kuidagi nii kõle ja nagu nii palju vaiksem kui muidu. Aga ei, me saame vähemalt uut koread proovida natukene nendega. Ja nüüd ma mõtlesin, et jään saali harjutama uue show koreasid, sest et homme on meil viimane proov, enne kui meil hakkab kogu see mõll pihta. Neljapäeval on esimene uue show, ehk siis see on meid nagu hirmus. Tuleb lihtsalt harjutada. See nädal on üldse väga palju proove tulemas, sest et nii palju erinevaid esinemisi on. Natukene ma ei suuda uskuda, et see nädal ongi käes, kus see kõik hakkab pihta. Siim Koppeli uue UV trummi ja tantsushow jaoks ettevalmistumine nägi meil välja umbes selline. Saime tantsjatega kokku, alustasime lihtsalt algusest koreote väljamõtlemisega ja vaatasime jooksvalt, kas saame mingeid olemasolevaid koreojuppe kasutada. Lõpuks tuli ikkagi väga palju uut materjali ja väga võhmakas kava. Kogu show pikkus on 10 minutit. Selliste showde proovid on tavaliselt alati väga intensiivsed ja rasked, aga meil on alati mega fun ja lõpuks naerame ja have fun ime. Nii, proov on tehtud. Käsin võtsin endale lõunasöögiks chicken boss võiku ja mingi uue carrot cake smoothie. Teeme taste testi koos. Oh my god, kui hea! Peale lõunat tegin ma veidi kontoritööd ja valmistasin trennideks. Kuna ma ei olnud rahul oma ühe koreo osaga, siis pidin selle kiiresti ümber tegema ja uue osa mõtlema. Tänastesse trennidesse oli vaja mobilastel võtta kaasa ka kostüümid, mida kasutame etendusel. See on vajalik selleks, et näha visuaali, milline see kõik võiks välja näha ka laval. Peale trenne käisin ma läbi kaubamaja ilumaailmast ja ostsin oma lemmikuid, Nixi primerit ja nude huulepulka, mis mul otsa olid saanud. Enne trenni tegin kiire energia boosti ja lisaks tegin ka endale meiki, et oleks enesekindlam filmida. Filmimine läks väga hästi. Ma ei suuda uskuda, kui tublid mu Heels algajate gruppi naised olid. Suutsid mind täie küllatada oma julgusega. Play all of the time.
kui seda tunned, kui teil on nii libe, et te peate kõiki lihasid kasutama, et lihtsalt püsti püsida. Mul stabilisaatad lihased on nii läbi. Mul on nii libe. Aga ma olen võrdu liitlausse jõuda, sest meil on prototreeni seal. Nii et, good luck! Kuna lõpetan oma heelsi samal ajal kui productioni trenn juba algab, siis pean alati catch upima koreoga. Sellesse proovi jõudsin umbes 40 minutit hiljem, ehkki matching, kui kõik teised on juba koreot õppinud ja sa alustad täiesti nullist. Tere hommikust! Käes on kolmapäev. Hoppi! Kui külm! Telefon näitas, et minus 18. Väga talv on! Ma jooksen proovi ja ma pean ruta telefoni ära, sest nii külm on. Hommikut alustasin 2-tunnise Empire Show prooviga, kuhu tuli ka minu töövari Kirke. Ta vaatas pealt, kuidas me tegime proovi 2 show jaoks. Lisaks pidi ta tulema vaatama meie tänase trummishow proovi, kuid see jäi ära, sest otsustasime iseseisvalt proovi teha. Kontoris tegin veidi kontoritööd, tegin oma girly grupile õppevideo, rääkisin Kirkele natuke tantsija ja tantsuõpetaja tööst, valmistusin esinemise jaoks ja siis ta tuli ka vaatama, kuidas ma girly trenni annan. Ma olen lõpuks kodus ja osalt öeldes see vlogimine tuleb nii raskelt. Ma üldse ei jõua enda päeva jooksul nagu selle mõtte nii, et okei, see on see hetk, kus ma võiksin nagu telefoni kätte võtta ja filmida ja jäädvustada. Meil oli siis Agnesega täna Lille paviljonis Don Ulviku trummishow. Esinemine oleks võinud nii palju paremini ausalt öeldes minna. Mul läks ikka ausalt öeldes liiga palju sassi. Ja ma isegi ei tea, miks nii palju mul sassi lõpuks läks. Ma olen nagu suht pest enda peale, et jah, ma ei tea, võibolla sellepärast läks sassi, et nii palju materjali oli täna sest proovis. Ja puudatusi ja nagu mu aju mahtamist nagu täielikult täis. Siis ja ma nii loodan, et tuleb veel sellist showd, et ma saaks redemptionit teha, et ma saaksin killida seda. Aga muidu üleüldiselt see vibe oli üli äge ja mulle väga hea meeldis seda teha, et seal on ägedad inimesed ja Kiga on ka alati tore koostööd teha. Aga nüüd ma jätkan oma treeneri lisakohustustega, ehk siis teen tänastest trennivideotest analüüsi ja saadan õpilastele siis oma tagasiside, mida ma võibolla treenisalis ei jõudnud anda. Nii, nüüd olen ma treenas, meil on täna juba showga esinemine ja ma olen sinna natuke hiljaks jäänud, nii et I'm a run. Keel on 11 ja meil on varane showcase. Ja mida pakutakse varastel showcaseidel? Koffi. Tšin-tšin. Tee ühe esinemine on tehtud. See oli natuke kaotiline, sest see lava oli väga palju väiksem, kui ma eeldasin. Kuna meid oli 6 tantsjat, siis me pidime põhimõtteliselt enne lavale minemist tegema mõned muudatused, kes on siis vahepeal lava ees, tuleb tagasi lavale, bla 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 bla. Enne lavale minemist sellised muudatusi teha on tegelikult, noh, suhteliselt tavaline, aga see on ikkagi alati tekitab nagu lisa stressi ja tihti peale on lõpuks see lihtsalt, et sa naerad selle situatsiooni üle, et jälle see juhtus. Tellijad tihti peale vist ei saa aru, kui palju päriselt tantsijatel ruumi vaja on. See lava on alati väga palju väiksem, väga harva on see, et okei, nüüd on nagu üli naissult ruumi. Aga nüüd ma siis lähen Unibet Areenale, seal on Lotte etenduse peaproov läbi mäng, mis iganes. Seda ma siis teen läbi Fusion Production gruppi Free Flows.
Lotte proovi läksin andsin oma kaks viimast trenni enne etendust. Pärast trenne liikusime Maritiga juba Tallinki poole, kus toimus meie esimene UV show. No nii. Snack time. Tšauki! Täna on reede. Minu tänaseks esimeseks plaaniks on Greasy G filmimine. Seda jaoks ma olen väljast valmis juba pannud. Me lähme filmime seda kuskil. Ma isegi täpselt ei tea, kuidas seda kohta nimetada. Soenguks on mul täna sellised hair clipid. Meik on klassik unikas suitsu silm, kuna ma lähen veel pärast Empire Showga esinema. Ja kostüümiks on mul selline rock'n'roll girl vibe. Jäi! Muusikavideo filmimine toimus Mustamäel City Stock Container Laos. Seal ei olnud mitte mingisugus soojustus, seega seal oli mega külm, kuskil miinus 15 graadi. Kuna mul olid väga lühikesed riided seljas, siis ma olin täiesti läbi külmunud. Aga õnneks autos, millega filmisime, oli kogu aeg küte sees, kuskil plus 28 graadi. Ja mul olid seal ka pleedid ja joppe, siis sain ennast seal üles soojendada. Klipid, mis me seal tegime, on mega ägedad ja ma olen mega rahul selle tulemusega. Muusikavideo filmimiselt läksin ma otse Protosse, kus toimus meil Empire Show esinemine. Ma ei ole kunagi ise Protos käinud, seega mul oli väga põnev vaadata, mis seal sees toimub. Backstages oli meil toodud snäkke. Lava taha panime valmis endale kõik kostüümid, sest et tegime jälle showd kiirete kostüümivahetustega. Show läks edukalt, väga jõulumeeleoluselt ja saigi lõpuks koju minna puhkama. Tere hommikust, täna on laupäev ja täna on Free Flow etendus ja mul on seal oma gruppidega kolm etteastet, ehk siis mul Contemporary Junior 1, Girly Hip Hop ja Girly Hip Hop Dance gruppid. Enne seda ma pean veel jõudma Empire Show proovi, kui ma praegu jooksengi. Mu City B võeti mu eest ära ja nüüd ma jooksen teisele poole hoodi, et teine City B võtta. Nii et ma loodan, ma sellepärast ei jää nüüd hiljaks. As you can hear, mul on väga libe ja nii raske on kõndida. Ma pean endale vist nii uuelt. Saabud mõrotsema, sest et see on nagu ebareaalne. Showproovi tegime me kahes grupis. Mina tegin ühe teise tirukuga kahe kesti, sest et tegime kõiki oma kavasid duona. Eks siis pidime kavasid natuke ümber muutma, et see näeks visuaalselt hea välja. Peale proovi liikusin Salme kultuurikeskusesse, kus meil algas peaproov laval. Põhieesmärk peaproovis oli vaadata üle sisse ja välja minekud ja asetused. Peaproovi ajal on tavaliselt teised grupid saalis, et kaasa elada kõikide tantsetele, et juba vaikselt tekiks tunne, et on tulemas suur esinemine. Etendus oli välja müüdud ja kohale tuli väga palju rahvast. Enamus aega etendusest olin ma lava taga ja üritasin teha mõningaid klippe sotsiaalmeedia jaoks. Olen väga uhke oma õpilast üle, et nad nii tublisti etendusel esinesid. Nad on väga armsad mulle. Kuna meil oli tulemas samal õhtul ka uue show, siis ei jõudnud ma olla etendusel lõpuni. Sõitsime Simonaga jälle Nero restorani, et teha seal uue show. No, see on see glow. Natural. Kuna Maarit pidas samal õhtul ka oma sünnipäeva, siis valmistusime selleks ette ja tegime tema kingituse lõpuni valmis. Läksime suveterassile ja sealt edasi ma pidin taaskord minema järgmisele esinemisele, mis toimus Viirelaju saatkonnas koos Empire Showga. Plaanisin pärast esinemist minna tagasi sünnipäevale, aga juba enne tundsin, et mul on veidi paha olla ja veidi on tunne, et tahaks minestada. Siis otsustasin, et hoida oma tervist, peaksin ma minema koju ja puhkama.
pühapäeval oli aeg minu Lotte etenduse debüüdiks. Kohal pidin olema kell 11.45, et panna endale kostüüm selga, korrastada meiki ja soengud. Koha peal oli väga palju armsad väikseid lauljaid ja näitlejaid, kes kõik tahtsid autogrammi saada. Muusikavideo jaoks oli meil tegelikult kõik juba filmitud, aga editimise käigus selgus, et mul oli võt just siin kaadris juuksekarv suus. Seega tegime selle uuesti. Nii, see nädal on lõpuks läbi ja ma vist tegelikult ei olnud valmis selleks, missugune nädal sellest tuleb, sest et see oli ikkagi uskumatult kiire, pingeline, stressirohke, aga samas ülimalt nauditav nädal. Ma teadsin, et see nädal on tulemas ja kui see nüüd lõpuks oli käes, siis oli natukene uskumatu, et kas päriselt kõik see, mille jaoks me oleme ette valmistanud, ongi nüüd siin ja praegu toimumas. Ma arvan, et see oli hea sissejuhatus järgmiseks nädalaks, sest et järgmine nädal on veelgi sündmuste rohkem, veel rohkem esinemisi ja veel rohkem selliseid raskeid esinemisi. Ehk siis jah, nüüd on soe sees ja nüüd tuleb lihtsalt sama hooga edasi panna. Ma nüüd võtan siis oma Lotte meigi maha lõpuks, lähen teen ühe mõnuse pika kuuma duši ja puhkan nüüd tänas õhtu ja järgmisel nädalal siis hakkame uuesti pihta. Ma loodan, et sulle meeldis see vlog. Anna teada kommentaarides, mida te tahaksite veel näha, mida tahaksite võibolla rohkem või vähem näha. Ja võibolla on teil veel mingisuguseid soovitusi või tagasisidet anda, siis võite alati mulle sellest kirjutada kas siin all kommentaarides või siis võite ka kirjutada mulle ka DM-i. Igatahes sellega siis on minu poolt kõik ja mõnusat õhtut või hommikut või päeva teile, kus iganes ajahetkest olete. Ja näeme järgmises vlogis. Tšau!